Betapa menyedihkannya manusia. Lalu yang menolong dia di hadapan Allah Subhanahu wa taala, yang pertama sekali yang paling tinggi adalah zakat. Kenapa zakat yang paling tinggi? Sebab dia wajib. Jadi kalau ada orang rajin bersedekah, sedekah tiap-tiap bulan, sedekah Jumat pagi, sedekah nasi, sedekah makanan, tapi bila ditanya, awak ada berzakat? Itulah yang saya belum buat lagi, Ustaz. Zakat tak ada tawar-menawar, maka dia wajib. 50 ayat beriringan. Wa aqimus salah wa atuz zakah. Alladzina yuqimuna salah wa yu'tuna zakah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Selepas alladzina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Apa maknanya? Kalau sudah salat badan, maka zakat harta mesti keluar. Yang kedua, wakaf. Wakaf ini dia spesial sikit. Sebab wakaf ini 4 rukun. Ada yang berwakaf, ada yang menerima wakaf, ada yang diwakafkan, ada ijab dan qabul. Saya wakafkan tanah ini untuk membina masjid dan sekolah agama. Kata nazir wakaf, saya terima. Maka terwujudlah namanya ijab dan qabul. Universiti besar Al-Azhar Kairah, tempat Ustaz Asri, tempat Ustaz Syukri menuntut ilmu, itu daripada wakaf. Maka zaman itu wakaf Al-Azhar lebih besar daripada negara. Negara Mesir pernah berhutang kepada Al-Azhar sebab tanah wakaf yang begitu banyak. Di atas tanah wakaf dibina hospital, namanya Hospital Hussein, di samping Al-Azhar. Di tanah wakaf dibina tempat berniaga, lalu kemudian disewa orang, lalu kemudian hasilnya untuk pendidikan. Pendidikan boleh free, pendidikan agama dari mula tadika sampailah kepada PhD, mengirim dai-dai ke seluruh dunia. Itu semua daripada wakaf. Wakaf artinya berhenti. Bila kita baca Quran, berhenti. Qul huwallahu ahad, berhenti. Kenapa harta disebut berhenti? Sebab bila kita wakafkan, dia berhenti. Dia tidak lagi mengalir ke poket kita. Biasanya tiap-tiap bulan dia menghasilkan. Tapi selepas kita wakafkan, dia berhenti ke kita. Tapi dia tidak berhenti kepada mengalir sebagai amal jariah sampai hari kiamat. Ini wakaf. Yang ketiga adalah infak. Infak itu semua yang benda. Infak hambal, infak lampu, infak lilin. Lilin tidak disebut dengan wakaf, kerana wakaf tak boleh habis. Sedangkan lilin bila kita hidupkan, dibakar, habis. Sesuatu yang habis, maka dia tidak wakaf. Wakaf tidak habis. Tanah wakaf tak ada sampai sekarang ni. Kemana tanah wakaf yang kemarin? Habis dimakan, Ustaz, tak ada. Tak ada orang makan tanah wakaf. Tapi kalau dimakan semua ini habis, maka dia adalah infak. Maka Islam itu begitu banyak mustalahat, istilah-istilah yang tak sama satu dengan yang lain. Ada zakat, ada wakaf, ada infak. Yang paling rendah sekali adalah sedekah. Sedekah ini bagi orang yang tak ada harta. Kami tak ada harta, macam mana ya Rasulullah? Dia ada harta, dia berwakaf. Dia sampai daripada nisab, dia berzakat. Kami tak ada harta. Maka Islam ini agama untuk semua. Yang ada kaya, duitnya banyak, tanahnya banyak, wakaf. Bagi yang sikit, infak. Bagi yang tak ada sama sekali, sedekah. Tabassumika fi wajhi akhika sedekah. Senyummu ke wajah saudaramu sedekah. Jadi itu maka kalau ada box, ada orang tulis box, dia tulis box sedekah. Itu rasa-rasa kurang tepat. Sebab kalau sedekah nanti orang senyum saja ke situ. Begitu juga kantong tadi, mesti buat kantong wakaf atau kantong infak. Kalau buat kantong sedekah, bila lalu orang senyum saja. Likulli sulama minkum sedekah. Tiap-tiap tulang kita ini ada sedekah. Likulli tasbihatin sedekah, likulli tahmidatin sedekah, likulli takbiratin sedekah. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah. Itu sedekah. Sedangkan infak dia ada materi, ada benda. Lalu kemudian
ada pula yang disebut dengan hibah dan wasiat. Kalau hibah, ini saya hibahkan untuk masjid, maka saat itu juga berpindah dari pemiliknya kepada masjid, sebab hibah. Tapi kalau wasiat, ini saya wasiatkan untuk masjid, maka kalau wasiat, dia menunggu mati, meninggal dunia orang yang berwasiat, barulah dia berpindah. Maka kadang-kadang beberapa pengurusi masjid datang ke saya, mereka senang hati. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad, ada orang kaya yang sudah mewasiatkan satu tempat berniaga yang 1 bulannya boleh banyak duit terkumpul, diwasiatkan untuk masjid. Kata saya, jangan senang dulu. Kenapa begitu? Sebab wasiat ini menunggu mati. Dan orang yang berwasiat itu sakit, dia sangka dah nak mati, rupanya dah wasiat sehat tak mati-mati. Allah Subhanahu wa taala Maha Kuasa. Jadi seeloknya yang cepat itu kalau dari orang kepada masjid adalah hibah. Jadi kalau dia bagi, ini saya hibahkan, terus bertukar suratnya, berganti dengan atas nama masjid, tidak lagi kepada pemiliknya, maka ini lebih baik. Sebab hibah terus saja boleh dilaksanakan. Kalau wasiat mesti menunggu lagi. Apalagi kalau wasiat ini dari manusia kepada manusia. Saya wasiatkan ini untuk kamu. Rupa-rupanya yang menerima wasiat lebih dulu mati, maka batal. Sebab apa? Sebab antara yang memberi wasiat dengan yang menerima wasiat, yang memberi lebih dulu meninggal dunia, barulah wasiat itu terwujud. Kalau yang memberi hidup, yang diberi pula lebih dulu meninggal, maka batal wasiat. Tak boleh beralih kepada ahli waris. Maka Islam sudah mengaturkan sedemikian rupa, elok, cantiknya fiqh yang disusunkan ulama, kita tinggal mengamalkannya saja. Itu semua harta yang dipakai untuk menolong agama Allah, itu sajalah yang boleh kita bawa sebagai bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala.